ʻIa ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻoutou ā tē faʻaroʻo faʻahou mai nei i teie nei rātio Te Tiʻaturiraʻa. Māuruuru i te Fatu, ʻo tātou e fārerei faʻahou ai i teie nei mahana. ʻIa haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te mau taʻata atoʻa tē faʻaroʻo mai nei, nā roto i teie nei natirara, tae noa atu i te mau motu atoʻa, tae noa atu atoʻa i teie nei fenua nō Tahiti atoʻa tē faʻaroʻo mai nei i teie nei rātio ʻo Te Tiʻaturiraʻa, nā roto hoʻi ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tae noa atu i te mau huiraʻatira atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia ora na tātou i roto i te aroha o te Atua. Hou aʻe tātou haere atu ai i mua, e faʻaoti atu au i tō tātou pureraʻa nā mua roa, e pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua Iehova, e māuruuru, e haʻateitei nei mātou i tō ʻoe ra iʻoa moʻa. ʻOia hoʻi, ʻo ʻoe te Atua e ʻaita atu e Atua ʻē atu i niʻa i teie nei fenua. Nō reira tō mātou Fatu Iehova ē, ʻoutou tē faʻaroʻo mai na nā roto i teie nei rātio. Māuruuru i tō ʻoutou faʻaroʻo faʻahouraʻa mai i teie nei mahana, ʻia vai ā tō ʻoutou tiʻaturi faʻahouraʻa i niʻa i te parau a te Atua. Māuruuru atoʻa i te mau feiā atoʻa, i roto ānei i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, e i roto atoʻa i te mau feiā atoʻa e faʻaea ātea nei i roto i te mau motu. ʻIa ʻohipa mai ā te Vārua Maitaʻi o te Atua i rotopū ia ʻoutou, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia faʻaroʻo mai i te mau parau tohu atoʻa e faʻaarahia atu nā roto i teie nei rātio ʻo Te Tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi mai iā ʻoe ia mātou e toru, teie nei taeaʻe ia Fredo, tae noa atu ia Teriʻi atoʻa, e tae noa atu i te mau ʻoroʻohipa atoʻa e rave nei te ʻohipa i roto i te rātio, tae noa atu i tō mātou nei ʻorometua, ia Teoteo Sini. ʻOia atoʻa tē faʻanaho nei i teie nei tāpura ʻohipa, ʻia fānaʻo i te mau huiraʻatira atoʻa. Nō reira tō mātou Atua Iehova ē, ʻia ʻohipa mai ā tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou i teie nei taime, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. Fāriʻi mai iā ʻoe tā mātou pure nā mua roa, nā roto ā i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. E hou atu ā te reira, ʻia ora na paʻi iā ʻōrua atoʻa teie nei mahana, teie nā taeaʻe e piti atoʻa. Tātou ā tē fārerei faʻahou nei i roto i te parau a te Atua, ʻia nehenehe faʻahou ā te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. Hou ā tātou haere atu ai i mua, nehenehe ānei ʻoe Teriʻi e review riʻi mai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati nō ananahi nei? ʻIa ora na, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi nei. Māuruuru i te Atua, tō tātou fānaʻoraʻa i teie taime. E paraparau ai tātou i te parau nā te Atua, nō te faʻaararaʻa tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa iāna. E hau atu te reira, ʻia nehenehe teie parau tā tātou e paraparau nei, e faʻariro e parau mau nā tātou. Nō reira, ananahi ra, ʻua paraparau mai tātou te parau nō te haereraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata ra, a te taʻata nei, ʻo Ietu. Tē ʻite nei tātou, teie Tamaiti i parauhia ʻo Ietu Metia, teie taʻata ʻo tē parauhia Emanuera, teie parauhia ʻo te moʻa o ʻĪteraʻera, parau-atoʻa-hia ʻo tā tātou e mātau noa te parau i teie mahana, te Kirito, ʻaore rā, tē parauhia tātou e mau feiā faʻaroʻo. E aha te tumu ʻoia i paraparau ai tātou i niʻa i tōna parau, nō te mea e parau teie tā te Atua i tohu mai, nō te ʻohipa o tāna i rave, e tē rave noa ra, e nō te aha tātou e paraparau i tōna parau, nō te mea ananahi nei, ʻua ʻite tātou ē, tei roto ʻōna i te pātireia, tōna pātireia, te parau tātou te hōʻē vāhi te haʻavā ra, te haʻavāhia ra te ao, nō te aha te ao haʻavāhia ai, nō te mea tē vai ra te parau nō te faʻaotiraʻa o te parau nō te ao. Terā ia tōna auraʻa, e au te hōʻē taime, e au te Atua e faʻataʻa ʻē te mau feiā ʻo tei auraro iāna, e te mau feiā ʻo tei ʻore auraro iāna. Teie nei, e parau paʻi ia tātou ē, ʻo vai te mau feiā ʻaita e auraro ra, e ʻo vai te mau feiā e auraro nei. ʻAita e taʻata teie mahana i tōna nehenehe e ʻape i teie parau. Teretitiano noa atu ā ʻoe, ʻore noa atu ā ʻoe e riro teretitiano. Nō ʻoe e nōʻu teie parau. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ara, ʻIa nehenehe te taʻata ʻia tiʻa nei terā tiʻaraʻa, e au te hōʻē faʻaineineraʻa, ʻeiaha noa te hōʻē faʻaineineraʻa, ʻia vai ineine ra. Nō teie mahana, nō teie parau haʻavāraʻa. ʻUa ʻite tātou e haere tātou i te fare haʻavāraʻa, tē vai ra hōʻē faʻaotiraʻa. E tīaʻi iho ā te taʻata e aha te faʻaotiraʻa e te haʻavā. Nō reira, tā tātou ia e tuatāpapa mai ananahi ra, nō niʻa ia te parau o teie tamaiti a te taʻata, e aha te faʻaotiraʻa e matara mai nā roto iāna. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Denis. Haere ia tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, te pae ia o te mahana. Te uiraʻa, taeaʻe Fredo. E aha te tupu ra i niʻa i te pupu taʻata o te Atua, ʻoia hoʻi teie feiā moʻa nō te teitei ra? Nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, tā tātou ʻīrava Taniera, pene 7, ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻo te feiā moʻa ra, te teitei ra, tē rave i taua pātereia nei. E nō rātou roa atu te pātereia e a muri, e a muri noa atu. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana Faraire, tā tātou e tuatāpapa. I te ʻite ra tātou i te parau nō te feiā moʻa, nō te teitei, ʻo rātou teie mau taʻata nehenehe parau, ʻo tē upoʻotiʻa mai, mai roto mai i te ʻaroraʻa. Roto i te fifi tā tō teie ao e faʻatupu. E tē ʻite ra tātou, i roto, ʻia hoʻi tātou i roto i te anotau o te mau ʻemepera. I te anotau o Ietu, e tē ʻite ra tātou, rave rahi Teretetiano i haʻamauhia e te mau ʻemepera i terā ra tau. I taeraʻa mai i roto i te mauraʻa teie mana e tāna ʻohipa i rave i roto hoʻi mai te matahiti 538 e tae noa atu i te tau 1798, e tē taʻa ra ia tātou i roto i terā roaraʻa, rave rahi mau Teretetiano i pau, i te hāmani ʻino raʻa. E terā rā, i roto i te oraraʻa e hiʻo tātou i te ʻāʻamu nā ʻĒtārētia e hitu. E te parau ra hoʻi tē vai ra te toeʻa i roto. I terā toeʻa o te mau pāpū ra, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 12. E mau taʻata te reira o tei mau pāpū i roto i te oraraʻa, te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E ʻua piʻi-atoʻa-hia te reira mau taʻata, e mau taʻata feiā moʻa nō te teitei, nō te mea nā te Atua te reira mau taʻata e hau atu ā i hoʻo i te toto o tāna Tamaiti. ʻO tei pohe nei i te tātauro hau atu ā i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i te mau ʻaroraʻa, ʻua tiʻaturi rātou i te Atua. ʻAita tō rātou oraraʻa i ʻoto, nō te mea i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te ʻEvaneria tā Ietu, tā Mataio pāpaʻi i roto i te pene 24, ʻīrava 13, te parau ra ʻo tei mau pāpū tae noa atu i te hopeʻa e ora ia. ʻO rātou teie mau taʻata. Tē ʻore e faʻaruʻe noa atu ā ʻua pohe. Te mea tuatāpapa mai na tātou, te mau tamariʻi nā te Atua, tē vai ra hoʻi te parau i te pohe. Tē vai ra ʻua ora mai, mai roto mai i te mau hāmani ʻino ra. E mau tamariʻi te reira hoʻi nā te Atua. Terā, i ʻō nei, tē ʻite ra tātou, e ʻere teie ʻohipa e faʻaʻitehia mai nei i raro nei, muri i niʻa ra i te raʻi. E te parau ra i muri iho, e te parau nō te Atua e haʻamouraʻa mai tōna pātireia i roto i te ao, e pārahi mai te reira mau taʻata i roto i te ao. E te uiraʻa, nō tātou tei roto ānei tātou i teie mau feiā moʻa nō te teitei? E tē ʻite ra tātou, e te faʻahiahia teie parau i ʻō nei nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou, i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa. E mai te peu e tē parauhia ra e mau feiā teitei, e mau feiā te reira nō te Atua, ʻo tei tiʻaturi, e tiʻaturi tātou, tātou atoʻa i roto i teie mau taʻata. Nō te mea e hōroʻahia mai pātireia o te Atua ia tātou. Parau mau mea nāhea, nō te mea ʻo Ietu tei ʻaro, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻEvaneria tā Ioane pāpaʻi i roto hoʻi i te pene 16, ʻīrava 33, mai te reira, e tē nā ʻō ra paʻi ē, nō te mea nāna i ʻaro nō tātou, e ʻua riro te rē iāna, e nā roto atoʻa iāna, e roaʻa atoʻa ia tātou te rē. Parau mau, e ʻere mea nā roto i tā tātou ʻohipa, mea nā roto rā i te ʻohipa a Ietu i rave nō tātou. I fānaʻo ai tātou i te parau nō terā pātireia. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa rahi teie parau nō tātou. E tūraʻi hoʻi te reira ia tātou ʻia faʻaitoito. Roto hoʻi i te hiʻoraʻa, te parau ra te feiā moʻa nō te teitei. E tauturu ra te reira ia tātou, ʻia riro mau ā hoʻi tātou e mau feiā moʻa nō te teitei. ʻIa tae taua mahana ra, e hoʻi mai ai tāna tamaiti. Nō te mea pūpūhia mai ai te nehenehe parau e taua pātireia, i roto i te rima o te mau tamariʻi nā te Atua. I te mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Terry. Haere ā tātou i mua, i niʻa hoʻi rā i tā tātou nei ʻīrava, teie hoʻi ʻīrava 21, taeaʻe Terry. E hiʻo noa ra vau, e ʻua tāmoʻe mai ra taua tara nei i te feiā moʻa ra. E riro atu ra te rē iāna. Te uiraʻa, te uiraʻa. Teie pupu taʻata tā te Atua e ʻarohia nei. Teie hoʻi ia tara iti e mana noa ra i roto i teie nei ao. Te ʻite ra ʻo Taniera, te tara iti, te tamaʻi ra, te ʻaro ra te mau feiā moʻa, ʻia noa te ʻaro ra, ʻua upoʻotiʻa. ʻUa upoʻotiʻa paʻi te tara iti. E tae roa atu i te taime, parau ra paʻi tā tātou ʻīrava 22, e tiʻa mai e, te tiʻa mai ra. Nā ʻō ra paʻi e, terā mana teitei ra. E tiʻa mai e ʻoia. E aha te ʻohipa tāna rave? E haere mai ʻōna hōroʻa te tiʻaraʻa o te mau feiā moʻa nō te teitei ra. Nō te, e aha te mea tāna e hōroʻa ra? Teie ʻīrava tā tātou i taiʻo ra i nā ʻaruʻa nei, nā ʻō ra paʻi e, i rātou e fāriʻi i te pātireia, i te rātou fāriʻi noa te pātireia, e fatu roa ra, haʻafatu ia rātou i te pātireia mure ʻore. Roto teie oraraʻa, e piti mea tā Taniera i ʻite ra. Te mea mātāmua, te peʻapeʻa ra ʻoia, nō te mea e haʻamauhia ra te pātireia i raro nei. Te piti, tē ʻite ra ʻōna hōʻē pātireia, tē haere mai ra mai niʻa mai te raʻi. E tā te pātireia e haere mai ra nā niʻa i te raʻi, e haʻafatu ʻōna te mau feiā tō te teitei. Tē vai ra hōʻē ʻohipa tā Taniera i ʻite nei, ʻaita ʻōna i māramarama maitaʻi. Tē hinaʻaro ra ʻōna ʻia māramarama. Tātou i teie mahana, 10, tē parau nei tātou te parau nō te, parau e tātou e te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu. Te parau tohuhia e tupu ra i ʻō nei. Tē haere ra tātou nō niʻa i te mau feiā tō te teitei ra. Nō te aha e faʻahiti ai te parau nō te mau feiā nō te teitei ra? Nō te mea rātou tē fāriʻi teie pātireia. E tē hinaʻaro, e tē manaʻo ra, tē hinaʻaro ra Taniera e ʻite, e ō atoʻa ānei ʻoia i roto i teie pātireia. ʻA ui ʻoia i te uiraʻa. E aha te auraʻa o teie ʻōrama? E aha te auraʻa o teie mau feiā e faʻatere nei ʻo rātou ʻo tei haʻamauhia? Nō te mea e moʻehia tātou, tei roto tō Taniera te parau nō te faʻatereraʻa o te pātireia o te ariʻi. Mau ariʻi tāna e haere mai ʻo Nepukaneta, haere mai e raro o te, tāna te parau paʻi tātou te moʻotua, Nepukaneta. E oti muri mai haere mai ʻo Tariu, haere mai nei ʻo te Voilà, Alexandre le Grand, hein. ʻUa ʻite paʻi ʻo Taniera, e tei roto ʻōna te oraraʻa, parau paʻi tātou, tei roto roa te oraraʻa poritita. Terā rā, tē ʻite atoʻa ra ʻōna ē, ʻaita ʻōna, ʻua rave ʻōna tāna ʻohipa, i roto i te tiʻaraʻa mau, raro aʻe te aroraʻa i te Atua. Mea ʻite ra ʻōna tei roto ʻōna te faʻatereraʻa. Te mea tāna i tōna ʻite ra, mea nāhea te Atua, e ō atoʻa ānei ʻoia i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa nō te mau feiā moʻa. Tātou teie mahana 10. Tē pure nei tātou, tē haʻamori ra tātou i te Atua. Parau nō te faʻaoraraʻa, te taime e parau tātou, ʻia tuatāpapa rā tātou i te hōhonuraʻa o te parau nā te Atua ia tātou e nā ʻō. E tuhaʻa ʻohipa tā, e tuhaʻa ʻohipa rahi. E nā ʻō hoʻi ʻo taʻata faʻaroʻo. Mea nāhea tā te Atua hiʻo mai ra i tōʻu faʻaroʻo. E ʻohipa tāʻu e rave nei. Nōʻu ānei, ʻaore rā tē ʻimi ra te rāveʻa mai tā Ietu e parau ra e faʻaara ra. ʻAita e haere mai e tāvini. E tāvini. E tāvini ra. E hoʻi mai terā mea atu i te feruriraʻa o te taʻata faʻaroʻo o teie mahana, nō te mea, te fānaʻo nō tātou i teie mahana, ʻaita hōʻē ʻohipa mai mūtaʻa iho ra, tae mai i teie mahana tā tātou e parau nei, te parau nō te taʻata e parauhia te teitei ra. ʻAita tātou i ʻite. ʻUa ʻite pauroa tātou. Taʻata faʻaʻoromaʻi. Mai tā tātou i ʻite mai ananahi, ʻaita tōna tauraʻa. E tauraʻa tō te manu. Vāhi faʻaearaʻa tō te ʻanimara. ʻĀreʻa te tamaiti a te Atua, a taʻata nei, ʻaita tōna vāhi e tuʻu ai tōna upoʻo. E riro teie parau, roto i te peʻapeʻa o tā Taniera i ʻite roto i te ʻīrava 21, 22, faʻafiruri ia tātou. ʻEiaha noa tātou i ʻite i te ʻohipa o tā te Pīpīria parau, parau e tātou i teie mahana, te parau tohu. ʻO vai teie mau feiā moʻa, tei roto atoʻa ānei vau, mea peu tei roto vau. Mea nāhea tāʻu hiʻo ra te mau feiā tāʻu tē faʻaʻati mai ra iāʻu, ʻo tā te Atua e parau mai ra e faʻaora. ʻO Taniera, e nehenehe tātou e parau ē, e ʻohipa maitaʻi tā Taniera i rave, i roto i te oraraʻa o te mau ariʻi. Nō te reira, ʻua pāruru, e haere tātou i te hōhonuraʻa te ʻāʻamu o Taniera, ʻua ʻite tātou e rave ʻohipa, ʻua pāruru Taniera, ʻeiaha noa te pupu taʻata o te Atua, nō te mea ʻua ʻite ʻōna, ʻua ʻōna pāruru. Pāruru atoʻa iāna. Pāruru iāna, e pāruru atoʻa terā mau feiā. ʻAita i ō atu terā pae pupu taʻata parau ē, e tamariʻi ʻĪteraʻera. Teie mahana, nāhea tātou e pāpū teie mahana ē, tei roto tātou terā puʻe taʻata parauhia taʻata faʻaroʻo. Taʻata faʻaroʻo tā tātou mūtaʻa ora e parauhia tamariʻi ʻĪteraʻera. Teie mahana vau, e parau vau teie mahana, e reo ʻĪteraʻera. Taʻata faʻaroʻo. Tiʻaturi i te Atua. Faʻaora. Te mea ia ʻo tei hōroʻahia e ʻĪteraʻera, e te mea ia tā te Atua e hōroʻa ia tātou i teie mahana. Voilà. Teie tā Pauro parau ra ē. ʻAita atu ra paʻi e taʻata peritome noa. Mau taʻata atoʻa, ʻo tei raʻehia te parau nā te Atua. ʻUa peritomehia te vārua. Te reira te mea e au ia tātou ʻia feruri, ʻia hiʻo teie parau tā tātou e tuatāpapa nei i teie mahana, te mau hōhoʻa atoʻa e hōroʻahia mai nō te haʻamāramaramaraʻa, ʻeiaha te ʻohipa tā tātou e rave ra, te ʻohipa rā tā te Atua e haʻamāramarama mai ra ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia riro, ʻia tāvini parau mau. ʻEiaha paʻi e tāvini, e tāvini noa, e tāvini parau mau. Tāvini. I ō mai paʻi te parau e mau feiā moʻa. Voilà. Nō te mea, faʻaroʻo ʻohipa mea ora ia. Oui, parau mau. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Teriʻi. Haere ā tātou i mua. Taeaʻe Fredo. Tē nā ʻō ra paʻi teie tuhaʻa, teie paʻi i raro nei tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nehenehe ʻōna e tuea atoʻa mai niʻa iā Taramo, ā. Teie paʻi parau nō te tahuʻa rahi, e ani ra ʻoia nei te Metia. Te tamaiti a te Atua, ʻua faʻahoʻi Ietu i te manaʻo, i niʻa i te parau nō Taramo 10, 110, ʻīrava 1. Nehenehe tātou e taiʻo mai, ā. E au atoʻa hoʻi te taʻata e mai te peu e Pīpīria tā ʻoutou. ʻA rave mai, e ʻa taiʻo. Taramo. Taramo 110, ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra paʻi teie taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra ʻo Iehova i tāʻu Fatu. E pārahi ʻoe i tāʻu rima ʻatau nei. E ʻia faʻaorahia e au tō mau ʻenemi, ei taʻahiraʻa ʻāvae nō ʻoe. E aha te auraʻa, nehenehe ʻoe e tātara mai i teie nei parau tā Taramo e parau nei? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te parau paʻi nō tō tātou Fatu Ietu Metia, nō te mea, ʻia, e tūʻati nei hoʻi teie manaʻo i roto hoʻi i te manaʻo tā te ʻĒfetia e hōroʻa ra, nō te mea e tuʻu te mau turi atoʻa te taʻata, ā? Te parau ra ē, ʻua riro paʻi te fenua ei taʻahiraʻa ʻāvae nō te Atua. Nō te aha, nō te mea, i roto i tā tātou ʻīrava i taiʻohia nei, e tae noa atu hoʻi i roto i te ʻīrava ʻo tā tātou i hiʻo mai ananahi ra i roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi ē ʻua hōroʻahia mai ra te mana i te hinuhinu o te pātireia nōna. I auraro mai te mau taʻata atoʻa, ā? Tē nā ʻō ra i te mau fenua atoʻa, e te reo atoʻa, e tōna mana, e mana mure ʻore, e ʻore ia e mou, tōna pātireia e ʻore ia e pau. ʻIa hope paʻi te ʻāʻamu paʻi o te tiʻi. Tē parauhia ra te ʻōfaʻi, tē ʻitehia i te peʻeraʻa mai. I reira te parau nō te pātireia o te Atua, i reira terā parau haʻamouhia te ʻino, i roto paʻi i teie manaʻo tā te Taramo e hōroʻa ra, tē nā ʻō ra e pārahi ʻoe i tāʻu rima ʻatau nei, e ʻia faʻariro au i tō mau ʻenemi ei taʻahiraʻa ʻāvae nō ʻoe. Te auraʻa, i roto i te manaʻo tā te Taramo e hōroʻa ra, te taime paʻi ʻo Ietu e tiʻa i niʻa i tōna tiʻaraʻa e ariʻi, i te mau ariʻi. hōroʻa paurohia te mana i roto i tōna rima. Te auraʻa, ʻaita atu ā faʻahou e pātireia i muri mai i teie pātireia tō Ietu. Te auraʻa, ʻua haʻamauhia, e haʻamauhia terā mau pātireia tā tātou i tuatāpapa mai nei, te parau, te ʻāʻamu teie ao, te parau o te hara, e vai ra i roto i teie ao, e tuʻu paurohia i raro aʻe. Te auraʻa e haʻamauhia. Te auraʻa ʻaita tōna faʻahou. ʻO vai ïa tē tiʻa mai, nō te mea, e tiʻa mai ïa, ʻo terā e parauhia ra i ʻō nei e tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Iehova i tāʻu Fatu, terā ïa, ʻo tāʻu Fatu, e tē nā ʻō ra, ʻo ʻoia, nāna, tei roto i tōna rima, te parau o te mana arataʻiraʻa. Te auraʻa, ʻaita faʻahou e hara i roto i teie ao. Nō te aha? Nō te mea, ʻua pau roa te mau ʻenemi i te haʻapohehia. Te auraʻa ʻua haʻapauhia rātou, ʻua pau, ʻaita faʻahou ā. I roto paʻi i te manaʻo, tā teie, tē nā ʻō ra i ʻō nei e faʻataʻa ʻē atu ā Iehova i te tepeta. Te auraʻa, te mana ariʻi teie, e tō ʻoe mana, mai Tiona atu, i te ariʻi e paʻa i roto pū i tō mau ʻenemi ra, e tiʻa rahi roa hoʻi tō ʻoe ra mau taʻata i te mahana i faʻaʻitehia mai e ʻoe ra e mana e te tura moʻa, e ʻore hoʻi, tē nā ʻō ra, e ʻore e huaʻai, tē nā ʻō, ʻo ʻoe ra, tō ʻoe ra huaʻai, e mai te hau ïa e pou i te poʻipoʻi ra. ʻAe. ʻO tō ʻōpū i te poʻipoʻi ra. Te parau paʻi i ʻō nei, te parau hoʻi ra paʻi ïa, ʻia hiʻo tātou i teie parau i ʻō nei, e ora hoʻi, te auraʻa ʻo Ietu, teie Fatu, e te mau taʻata atoʻa o te fāriʻi o tā tātou paraparau ʻāraʻu iho nei, o te feiā moʻa, i roto i taua pātireia, te auraʻa ʻaita atu ā faʻahou ā e pātireia ʻē, i roto i te parau, nō te arataʻiraʻa faʻahou ā i teie ao, nō te mea nā Ietu, tō tātou ariʻi, ʻo ʻoia tōna pātireia, e te arataʻi, te auraʻa, tē vai mai ā i roto i te parau nō te oraraʻa e mure ʻore. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa rahi paʻi i teie parau nō tātou. I te peu e te faʻahiti ra te taramo i teie manaʻo, e manaʻo atoʻa ra teie, nehenehe parau ē, ʻia haʻaferuri atoʻa ra. Mai te peu ē ʻua faʻahiti ʻo Ietu i teie parau i te anotau, i au paʻi terā manaʻo tā te mau tahuʻa i ani paʻi iāna. ʻO ʻoe mau ānei, te Tamaiti a te Atua, ā? E, nā te reira e faʻaʻite ia tātou, e parau mau hoʻi tā Ietu e hōroʻa mai ra. Taʻa ʻē noa atu ā paʻi teie mau taʻata ʻo tē taiʻo noa, e ora noa i roto i teie parau te Tora, tā rātou iho ture, teie mau parau tā Mōte i pāpaʻi, ʻaita rā moʻe-roa-hia ra ia rātou, teie parau tā Ietu e parau ra, ʻo vau ïa, ʻua moʻe-roa-hia ia rātou ʻia tae i te hōʻē mahana, e tiʻa mai ʻoia, i tōna tiʻaraʻa, e ariʻi o te mau ariʻi. ʻOia te Fatu, nō te mea nāna i poiete i teie ao. E hoʻi faʻahou mai te reira parau te mana i roto i tōna rima. Nā te reira e faʻahiʻo ra ia tātou i teie manaʻo, e te ʻore i tiʻaturihia, teie paʻi parau, te parau nō Ietu i te tiʻaturihia i te anotau Ietu e ora i roto i teie ao, e tōna iho pupu taʻata. Te parau ra hoʻi, te parau nā te Atua, haere mai ʻoia i ʻōna iho, ʻaita tōna iho i ʻite ai iāna. E parau faufaʻa rahi rā, nō te mea tātou i teie mahana, ʻua fāriʻi tātou i teie parau. Te parau nō teie Tamaiti a te Atua ʻo tē haere mai, e ʻua ʻite tātou, ʻia tae i te hōʻē mahana, e ora tātou i riʻi iho iāna. Mai tāna i parau, e haere vau, e hoʻi mai vau. E tiʻi mai vau ia ʻoutou, hōpoi i te vāhi tei reira vau e pārahi ai. E parau faʻaitoitoraʻa te reira nō tātou te Teretitiano i teie mahana, ʻia ora tātou i taua parau ra, tā Ietu i hōroʻa mai ra. Te uiraʻa, tei roto pū ānei, tei roto ānei tātou i terā araraʻa. ʻOre rā, i roto i terā huru taʻoto mai nā Paretenia, ʻo tē ʻore i tomo, terā ia Paretenia maʻamaʻa, tē ʻore i tomo i roto i te ʻōroʻa tā Ietu e faʻaineine, ʻia tae i terā mahana. Ki te māmā. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Teri, ʻia tae anaʻe mai tātou i niʻa i te Mataio, nō Mareko te pene 14, tē nā ʻō atoʻa ra ʻoia, ʻīrava 62, Mareko. 14, e 62, ʻo Ietu teie e parau nei, e. Parau atu ra ʻo Ietu, ʻo vau ïa. E ʻite ʻoutou i te Tamaiti a te taʻata i te pārahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua mana ra. Teie nei, Tē nā ʻō ra paʻi ia tātou te mahana o tātou paʻi i teie nei ao. E tiʻaturi mau ānei tātou i teie parau tā Ietu e parau ra, ʻo vau ia, e ʻite mai te mau taʻata atoʻa iāna, te hoʻiraʻa mai i te pārahi ra ʻoia i te pae ʻatau o te Atua. E haruri mai tōʻu manaʻo i terā Taramo 110, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava e te ʻōmuaraʻa. ʻUa parau atu ra Iehova i tāʻu Fatu, e pārahi ʻoe i tāʻu rima ʻatau. Te Atua tē parau nei i te Atua. Pārahi ʻoe, ʻoia te tahi atu vaʻine. ʻIa haere na tātou i roto i te Mataio pene 22, 41, 46. Tē ui ra paʻi Ietu i te mau Pharisea. ʻUa ʻite tātou e aha te uiraʻa tā Ietu i ui i te mau Pharisea, tē nā ʻō ra paʻi rātou, e aha tō ʻoutou manaʻo i te Mesia? Tamaiti ʻōna nā vai? Tē nā ʻō ra rātou ē, e tamaiti nā Tāvita. Nā ʻō atu ra Ietu ia rātou ē, ʻo Tāvita ʻo tei ʻī i te Vārua Maitaʻi, tē parau ra ʻōna i te Mesia ē, e tōʻu Fatu. Nā ʻō atu ra Ietu ia rātou, ā, ʻua riro ïa ʻo Tāvita ē, e fatu nō te Fatu. ʻAe, i roto paʻi i te mea. Terā te mea, e ʻite ra tātou, fifi roa atu ra te mau Pharisea. Hōʻē ā te manaʻo tā tātou e tuatāpapa nei i roto i terā parau, i roto i te Mataio, i roto i te Mareko tā ʻoe e parau ra. Nāhea te Atua e parau ai te Atua ē, pārahi ʻoe i tōʻu pae ʻatau? Tē ʻite ra tātou te ʻohipa o tā te Atua e faʻaʻite ra. Tē taʻa ra ia tātou terā taime e ui ai Ietu ia mea, e tāna mau pipi, Petero hoʻi ra, ʻo vai paʻi ʻo vau nei, tā te taʻata parau ra? Tē haere ra te manaʻo, tā te tahi ʻo Eria, tā te tahi ʻo mea, nā ʻō ra ʻo Ietu, e ʻoe, ʻo vai paʻi vau, tā ʻoe hiʻo ra? E haere roa mai terā uiraʻa i te niʻa i te taʻata faʻaroʻo i teie mahana. ʻO vai Ietu nōʻu? Terā tā Tāvita e parau ra, e Iehova, ʻo tāʻu Fatu, pārahi ʻoe i te pae ʻatau. Tāʻu Fatu, ā? ʻO Ietu iho te. Tē nā ʻō ra, ʻo Iehova teie e parau nei, e tāʻu Fatu, pārahi ʻoe. Tē haʻamāramarama ra, ʻo Ietu iho teie e parau nei, tē haʻamāramarama ra ʻōna i te taʻata ē, mea nāhea tā ʻoe e hiʻo mai ra iāʻu? ʻO vai tā ʻoe e parau ra ē, ʻo vau nei, tā ʻoe e parau ra e te Mesia, ʻaore rā ʻo Ietu? E parau mau ānei te reira tā ʻoe e parau nei? Mea peu ʻua riro teie parau tohu, e parau nōʻu. E parau mau ānei tāʻu e parau ra ē, ʻo Ietu tōʻu Faʻaora? ʻŌna tē haere mai iāʻu. ʻUa pāpū maitaʻi ānei iāʻu terā parau ē, ʻo vau hoʻi, e ʻoia hoʻi tōʻu Fatu? Tē tiʻaturi pāpū ānei ra, ʻōna iho ā te. ʻŌna hoʻi tē tiʻa ra i te pae ʻatau. Mea hōhonu teie manaʻo o tā Tāvita e parau ra, te parau nō te Atua. Roto i te mea, te parau tātou ē, roto i te mau ʻĀti Iuta, terā tau ra mau feiā ʻo tei hōroʻahia te Atua, te parau, e te ture ia rātou, ʻua ʻite maitaʻi rātou. ʻAita, e ʻo tātou teie mahana, tē vai ra hōʻē taʻata ʻaita tātou ʻite. ʻAita tātou ʻite ʻo vai te Atua. E pāpū roa nei, ʻaore rā pāpū riʻi, e ʻio, teie parau tohu, ʻia taiʻo anaʻe tātou tō te ʻApotarupo nei, e haere mai hoʻi tātou i muri mai, ā. ʻIa tātou ʻite te raʻaraʻa o te parau, nō teie parau, nō teie mau ʻanimara, te tiʻaraʻa o te parau, nō te hoʻiraʻa mai te Mesia. E aha te ʻohipa tā te Atua e faʻatupu ra i roto i te parau nō te puta ʻApotarupo. E mea peʻapeʻa. E nehenehe taʻata e mataʻu, nō te mea ʻaita ʻōna ineine. E ʻoaʻoa rā te mau taʻata o te tiʻaturi, e parau hoʻi rātou ē, māuruuru tō mātou, ʻoaʻoa rā mātou, māramarama mātou ē, ʻua ʻite mātou nō te aha mātou e faʻanahohia ai i roto i te Mesia. Māuruuru maitaʻi. E Fredo, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā uiraʻa nō tātou paʻi i teie mahana. E aha ia te parau nō tātou te taʻata faʻaroʻo, e te taʻata ʻaita e faʻaroʻo tō rātou, e aha ia tā rātou e hinaʻaro ra, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia fāriu mai i niʻa i te parau a te Atua tā tātou e hōroʻa nei i teie mahana, ʻia faʻaroʻo mai te taʻata atoʻa. ʻOia, mai te peu e tā tātou tuhaʻa, nō teie mau taʻata ʻo tē ʻore e fāriʻi tā tātou, te faʻaitoitoraʻa hoʻi. Mai tā tātou i hiʻo ra inanahi ra, ʻia hōroʻa tātou i te hiʻoraʻa maitaʻi. Te huru o te Mesia tā tātou e hōroʻa i mua i teie mau taʻata. Te huru o te Mesia, terā hoʻi e huru i roto i te Isaia, i roto i te 53. Hutihutihia ʻōna, ʻaita ʻoia i parau noa aʻe. Tāʻirihia ʻōna, ʻaita ʻōna i parau noa aʻe. ʻO terā te huru hinaʻarohia ra, roto i te hōʻē Teretitiano, nō terā mau taʻata e ʻore e fāriʻi atu ra i te parau nā te Atua. Nō te mea, i niʻa i te huru o te taʻata, e rāveʻa te reira nō te tauiraʻa i te tahi atu taʻata. Nō te mea, e parau noa tātou, e Teretitiano tātou, ʻaita rā tō tātou huru tauihia. ʻAita te huru o te Mesia i roto ia tātou, ʻaita terā taʻata e taui. ʻAita e ʻimi te rāveʻa e taui ia nō te mea, mai te peu ē tē vai ra te huru o te Mesia i roto ia tātou, mea ʻōhie roa, nehenehe parau ʻia paraparau i te parau nā te Atua nō te faʻafāriu, nō te mea tē ʻite ra ʻoia, e ʻere ʻo ʻoe terā e ora ra, mai tā Pauro e parau ra, e ʻere ʻo vau teie e ora nei, maori rā tē ora nei te Mesia i roto ia. E rāveʻa atoʻa te reira, nō te haʻafāriuraʻa mai i te reira mau taʻata ʻo tē ʻore e tiʻaturi i te Atua. ʻEiaha nā rātou tā tātou mau faʻanahoraʻa e poro tātou i te ʻeva, ʻaita tō tātou huru, ʻia tauihia tō tātou huru, e te huru ra o te Mesia. ʻŌhie roa te reira mau taʻata e nehenehe parau, ʻeiaha nō te fāriʻi ia tātou, ʻia fāriʻi rā i terā Ietu, terā i ʻitehia ra e Ietu ia tātou. Nō te mea, roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō tātou Teretitiano, e nō terā mau taʻata e ʻore Teretitiano mai te peu, ʻia fāriʻi rātou ia Ietu, nō te mea e riro atoʻa Ietu e ārai nō rātou, i roto i tō rātou oraraʻa. E hau atu ā, e nā roto i te Vārua Maitaʻi e nehenehe te reira tautururaʻa ia rātou, i roto i terā mau pāpūraʻa, oraraʻa, i terā oraraʻa o te Mesia, tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o te Fatu iho maori rā ʻo Ietu Mesia. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i teie parau. ʻIa parauhia anaʻe paʻi e feiā moʻa, e feiā te reira tā Pauro e parau ra i roto i te Roma pene 8 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻaita e faʻahapa ra i te faʻahu i roto ia rātou. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻahu rātou i te Mesia i roto ia rātou. ʻO te reira te mau taʻata ʻo tē nehenehe e ora atu i roto i terā vāhi tā Ietu i haere e faʻaineine. ʻAita atu. ʻEiaha tātou e ʻimi i te mau rāveʻa, e nā roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa, ʻaita. Nō te mea, e parauhia ra e feiā moʻa nō te teitei, ʻo terā ia mau feiā moʻa ʻo tē pohe i roto i te Mesia. ʻO tē fāriʻi i te Mesia, ʻaita e faʻahapa ra, te auraʻa, ʻaita hōʻē aʻe mea te ture faʻahapa noa faʻahou ia rātou nō te mea, ʻua ʻahu rātou i te ʻahu parautiʻa o te Mesia. Mea faufaʻa terā parau tūraʻiraʻa ia tātou mai te peu ē, e tē parauhia ra e hōroʻahia te pātireia ia rātou, tātou i teie mahana, tauturu. ʻIa nehenehe tātou ʻia tauturu i te Vārua Maitaʻi. ʻIa ani te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou. ʻEiaha nō te aha, nō te mea e ʻōpuaraʻa terā nā te Atua e faʻaora i te taʻata. Te rāveʻa e hōroʻahia mai, terā te mau rāveʻa e vai e taʻahi e taui tātou, tō tātou huru. ʻIa orahia tātou i te oraraʻa o te Mesia. Teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. ʻIa ora na e niuniu ā tā tātou. ʻIa ora na ʻoutou i teie mahana. ʻIa ora na, frère mā. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa riro paʻi tātou mai iā Aperahama te huru. Te parauraʻa o te Atua iā Aperahama e ʻa rave tō tamaiti haere. ʻAita ʻo Aperahama i uiui noa iā te Atua. Haere ia vau hea? ʻĀfaʻi ʻoe iāʻu hea? Fātata atoʻa mai iā Noa. Tē nā ʻō ra Noa ē, iā te Atua ē, tē nā ʻō ra te Atua iā Noa ē, hāmani ʻoe i te poti. E ʻaita ʻo Noa i ui noa i te Atua ē, te vāhi ʻo tāna e hāmani ra i te poti, e vāhi teitei. ʻUa haʻapaʻo ʻo Noa te hinaʻaro o te Atua. ʻIa riro atoʻa tātou mai terā atoʻa te huru. Tē ʻore ra tātou e ani i te Atua, tē haere ra tātou hea. Nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻua here te Atua iā tātou. E tē vai ra atoʻa te tahi, mai te mea tē parau ra tātou e Teretitiano mau tātou. ʻUa tonoraʻahia tātou nā te ʻorometua, haere tātou i terā vāhi, poro ai te ʻevaneria, mai te mea taʻata mau ʻoe nō te Atua, ʻaita ʻoe e ui. ʻAita ʻoe e ui ē, nā hea rā ia tōʻu pēpi, nā hea rā ia vau ia mea. Haʻapaʻo ʻoe i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, ʻua here ʻoe i te Atua, ʻua here atoʻa ʻoe i tō ʻoe ʻutuāfare. Te atu, māuruuru, māuruuru maitaʻi, māuruuru, māuruuru maitaʻi teie nei mau pāhonoraʻa, mau faʻaitoitoraʻa. ʻIa maitaʻi iā ʻoe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Haere ā tātou i mua, te parau hoʻi ia, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa. ʻO Ietu tō tātou tiʻa i roto i te tiripuna o te raʻi. E ʻua upoʻotiʻa ʻoia i niʻa i te mau mana o te pōiri. E rave ānei, te riʻi. E, nō te mea ʻua pāpū maitaʻi ʻaua, ʻua pāpū maitaʻi. Bon, te hōhoʻa o tā tātou i ʻite mai i te ʻāʻamu nō Taniera, ʻua hōroʻahia hōʻē ʻāʻamu, ʻua parau paʻi tātou ʻua piahia te ʻāʻamu o tō tātou oraraʻa. E hia tauatini matahiti teie nei, ā? Terā hōhoʻa o tei hōroʻahia mai, nō te haʻapāpū ia tō tātou tiʻaturiraʻa. Te ʻohipa o tei tupu nei, e teie ʻohipa e tupu nei, e parau fafau paʻi tā te Atua i fafau. Tē nā ʻō ra te Atua mai, haʻamāuruuru te tuahine e nīnau mai, nā ʻō ra paʻi ē, ʻua fafau te Atua iā Aperahama, e hōʻē nūnaʻa rahi, ʻia noa e hōʻē nūnaʻa rahi, i te hōʻē fenua. Mai te hea teie fenua, ʻaita ʻoia i ʻite, e fenua rā, nō teie nūnaʻa rahi. ʻUa taʻahi ʻōna i tōna faʻaroʻo. Teie mahana, e aha te hōhoʻa, e aha te ʻāʻamu tā tātou e ʻite nei, i roto i te hōhoʻa tā te Atua e hōroʻa mai nā roto i te ʻōrama o Taniera, tē ʻite ra tātou te pāpūraʻa o te manaʻo o te Atua. ʻAita paʻi e hape i roto i te manaʻo o te Atua tāna e hōroʻa mai nei, i roto i te parau nō teie fatu tā tātou e haʻamori nei. Teie hōʻē parau fafau, tei hōroʻahia mai tātou i te taʻata nei. Parau mau, ʻaita e haere i te taʻata. Nō te mea tē parau ra te Pīpīria. ʻAita e mana, ʻaita e pūai. Tē taʻa ra tātou te piti taʻata, tē haere ra rātou, tā rāua, hōʻē terōno te tahi, e hōʻē Pharisea. Teie Pharisea, e paraparau na te Atua, e paraparau na i te ʻohipa maitaʻi tāna i rave. ʻAita ʻoia e nehenehe e faʻahapa, nō te mea ʻua tano hoʻi. Mea e aha tā te Atua e tīaʻi ra i te taʻata? ʻOhipa maitaʻi? ʻIte tātou i teie mahana, nā aroha te taʻata ʻia ʻitehia mai tāna, e faʻateiteihia ʻōna nō te ʻohipa maitaʻi. Tā terōno, haere ra ʻōna i mua i te Atua, te mea ia tā te Atua e tīaʻi ra i te taʻata. E ʻite ʻōna tōna huru. Nā ʻō ra te Pīpīria e tūpaʻipaʻi atu ra ʻōna tōna mau. ʻIte ʻōna te māuiui, te teiaha o te aroha o te Atua, tā te Atua e hiʻo mai ra iāna. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna e aha te ʻohipa tāna i rave. ʻUa hōroʻa ʻōna te reporepo, te taʻatoʻaraʻa o te repo, e vai ra i roto iāna. Nā ʻō ra ʻōna ē, e aroha mai ʻoia. Nā hea e haʻamāramarama teie taʻata ʻo Ietu i roto i te ʻohipa tāna i rave, ʻaita e roaʻa ia, ʻoia e tātara. ʻIa taiʻo tātou i te parau nā te Atua, ʻia taiʻo tātou tāna ʻāʻamu e, tōʻu ʻāʻamu terā e tāna parau. Tā Taniera e parau ra tōʻu ʻāʻamu. E riro paha te hiʻo o te ʻĒtaraiti tē faʻatiʻahia ra i niʻa i tā Taniera i ʻite ra. E ʻino paha tō roto iāna. Tā ʻino e faʻatupuhia i roto iāna nō te faʻaora iāʻu. Terā parau tā Ietu e haere mai au i te fenua nei. Nō te ʻimi, nō te faʻaora. Mea nāhea ʻōna i te faʻaora i teie, tā tātou e ora nei i teie mahana, mea nāhea. ʻIa ʻitehia mai vau? ʻAore, ʻia ʻite vau tōʻu repo. ʻIa ʻite vau tōʻu pūai, ʻaita paʻi pūai e vai ra. Hōʻē noa mea tāʻu i ʻite ra i teie mahana. E taiʻo ʻōna e parau nā te Atua. I teie taime, ʻaita e nehenehe e paraparau. ʻAita e parau taʻa ʻē atu ā, mai peu e parau, tē vai ra hōʻē parau, maitaʻi atu ā te parau te Atua e māuruuru. Te reira paha tāʻu parau nehenehe e faʻaʻohipa. Nō te mea ʻua ʻite te Atua tō ʻoe, te roto o tō ʻoe, ā? Voilà, ʻaita paʻi taʻo nō te tuʻu atu nei terā parau māuruuru ʻahoʻa. ʻIa ʻite paʻi tātou te mau feiā maraʻa merahi i mua i te aro o te Atua. ʻIa parau nei paʻi rātou e moʻa, e moʻa, e moʻa, te Atua, tāpaʻo tā. E aha paʻi te auraʻa terā parau? Parau nei moʻa, ʻaita e parau nehenehe ʻoe e parau. Parau noa moʻa, moʻa, e moʻa, e moʻa. ʻUa ʻite rātou te aroha rahi o te Atua. Teie mahana, nāhea tātou e parau nei e moʻa. Parau teie mahana, merci. Māuruuru, te Atua. Māuruuru, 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 māuruuru. ʻĀfea e faʻaea ai? ʻĀfea ʻōna e faʻaea ai? Te reira te vāhi e au ia tātou ʻia hiroʻa. Nō niʻa te parau o tā tātou e tuatāpapa nei, te ʻāʻamu, tōʻu ʻāʻamu, tō tātou ʻāʻamu. ʻIa hiʻo na ʻo te ʻohipa paʻi o tei tupu i tahito ra, hōʻē taime, ʻo te oraraʻa o te tara nei, tara iti. Rave na tātou te parau nō Napoléon, ā? Nāna i tāpeʻa teie papa, tuʻuhia te fare tāpeʻa ra, ʻaita e vai nei, tupu aʻe nei mai terā. Haruhia ana te papa. Tē ʻite roa na te papa, tē haere roa ra papa i niʻa roa mai te tiʻaraʻa o te ariʻi. Nā ʻō ra ʻōna, ʻeiaha mai te reira. ʻO vau, nāʻu e haere ʻaro, ʻo vau tei manuia, nāʻu e faʻatere. ʻEiaha rā nā te papa, rave atu ra. Teie nei, nō te aha e tupu ai mai terā? Tē ʻite ra tātou te reni arataʻi a te Atua, taʻata faʻaroʻo tē ʻite e aha te ʻohipa tei tupu nei. Mea nāhea tā taʻata faʻaroʻo, ʻaore rā tāʻu hiʻoraʻa i teie mahana, ʻo te ʻohipa teie mahana e tupu nei. E riro paha, rave nō tātou teie mahana ʻo hiʻoraʻa nei roa. ʻUa ō tātou i roto i hōʻē tau porititaraʻa. Mātaʻitaʻi na tātou te ʻino o te taʻata. Nō te faʻatupu noa i te maitaʻi o te taʻata i roto i hōʻē ʻoire, e ʻite tātou i te mau fea e ʻaro nei i roto noa nō te ʻimi i te maitaʻi o te taʻata. Te Tito ra. E aha, i hua e Tito nō te ʻimi i te maitaʻi o te taʻata? I hua e faʻaʻino te tahi nō te ʻimi pātoʻitoʻi? E ʻere teie parau tā, teie, ʻaita paʻi teie haʻapiʻiraʻa tā Taniera i nā reira ra te taʻata faʻaroʻo. E faʻaroʻo nei tātou teie mau fea e paraparau mau fea poritita. Tē vai ra te hōʻē taʻo tā rātou e faʻaʻohipa. ʻIa ora na tātou i te aroha o te Atua. Mai te ʻohipa ra tā taʻata e parau ra nō te aroha o te Atua, mea taʻa ʻē. Voilà. E ō nei tātou i roto i terā haʻapiʻiraʻa, e au ia tātou i te taime, ʻia hiʻo atoʻa tō tātou tiʻaraʻa, mea maitaʻi ia tātou ʻia, e ui te Atua mai tā Taniera e ui ra, e ui te Atua te mau mea atoʻa e vai ra. Mea paʻi te pāhono faʻaea, ʻia parau. Faʻaharahia tātou. Voilà. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Teri. Taeaʻe Fredo. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro. Teie nei ʻoe e taiʻo mai, i roto i te Roma, pene 37, ʻīrava e tae noa atu i te 30, Roma, pene 8, ʻo Pauro teie e parau nei, e? ʻOia. Tē nā ʻō ra i 37, e ʻore e riro te rē i taua mau mea atoʻa nei ia tātou. I tei aroha mai ia tātou nei. ʻĪrava 38, ʻua ʻite mau ā hoʻi au, e ʻore te pohe, e ʻore hoʻi te ora, e ʻore hoʻi te mau merahi, e ʻore hoʻi te hui ariʻi, e ʻore hoʻi te mau mana, e ʻore hoʻi te mau mea e vai nei, e ʻore hoʻi te mau mea e tupu e a muri atu. E ʻore tō te teitei, e ʻore hoʻi tō te haʻehaʻa, e ʻore atoʻa ra te mau mea i hāmanihia nei, e tiʻa i te faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua, i roto i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia ra. ʻOia, parau mau te manaʻo atoʻa ra tā Pauro e hinaʻaro ra. E ʻere paʻi te upoʻotiʻaraʻa o teie mau feiā moʻa, mea nā roto i tō rātou pūai. Mea nā roto rā i tā Ietu ʻohipa i rave. Roto i terā roaraʻa e parau tātou e 1260 matahiti, te roaraʻa. Tē vai ra te pohepohe. I roto i terā hāmani roa, nō te mea tē parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ʻua rē teie mana, te teni, te tara, e tē vai ra te ora mai. Terā rā, ʻua ʻaro rā rātou. Tā rātou ʻaro, terā ia mau pāpūraʻa. E ʻere paʻi mea ʻaro e tamaʻi, e rave i te mauhaʻa. ʻUa ʻaro rā rātou, te tuʻuraʻa ia rātou, noa atu ā terā hāmani roa ra tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, te ʻaroraʻa terā i roto i te maitaʻi e te ʻino. Tā rātou e tiʻaturi ra i roto i te Atua. Te haʻapāpū ra ʻo Pauro i ʻō nei, e ʻore e riro taua mau mea atoʻa nei ia tātou. Tē nā ʻō ra, tei aroha ra, tē nā, i tei aroha mai ra ia tātou, ʻo vai ïa tei aroha mai ia tātou, muri ra ʻo Ietu. Mea nā roto i te aroraʻa a Ietu, i nehenehe ai te parau nō teie mau feiā moʻa i fānaʻo ai i terā ʻoire, i terā fenua, i terā parau o te fenua i hōroʻahia mai ai ia rātou. E tē ʻite ra tātou, mea tano hoʻi te manaʻo tā Pauro e hōroʻa, ʻeiaha paʻi te taʻata ʻia teʻoteʻo. Mea nā roto i tōʻu ʻite, mea nā roto i tōʻu ʻaravihi, mea nā roto i tāʻu faʻanahoraʻa, e nehenehe vau e fānaʻo, ʻaita, nehenehe e pau. Mea huʻa roa e pātia anaʻe mai te ʻenemi e pau. ʻIa tuʻuhia rā i roto i te Metia, nā te Metia e aro nō tātou. ʻIa hoʻi tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. Haʻapiʻi Mōte ia rātou, haʻapiʻi te Atua ia Mōte, haʻapiʻi atoʻa Mōte i te nūnaʻa. Mea nāfea, ʻia upoʻotiʻa i mua i te mau nūnaʻa nō te mea, e fātata rātou e tomo atu i roto i te mea. Vaiiho nā te Atua te aroraʻa. Nā te Atua e aro. Mea maere te ʻohipa, ʻia hiʻo tātou ia Ieriko. Nō te haruraʻa mai i teie ʻoire. Mea haʻati noa, ʻoti māniania, parari mai te patu. E ʻere nā rātou i haere mea, nō terā, nō te mea ʻua tiʻaturi i roto i te Atua, e mea nā ʻō te faʻanaho. Hōʻē huru atoʻa ia teie nō tātou atoʻa. I te mea teʻoteʻo tātou te taʻata Teretitiano. Tōʻu ʻaravihi i niʻa i te tātararaʻa i te parau. Tōʻu ʻaravihi i te haereraʻa e parau i mua i te mau taʻata e haʻati ra ia tātou. E nehenehe te reira mau mea ʻitehia mai te mata o te taʻata. Haʻamanaʻo ai tā te ariʻi e parau ra i ʻĀrauaʻe. I niʻa i tāna ʻohipa, haʻafaufaʻa ʻoia. Parau ʻoia, e fea tōʻu haʻapaeraʻa māʻa, e fea tāʻu hōroʻaraʻa i tā ʻoe tuhaʻa. E ʻere rā vau mai te taʻata ra. Te tahi terā fifi. Mai te peu ra e tuʻu ra tātou i roto i te rima, tō tātou fāriʻi, mai teie taʻata terona. Fāriʻi ʻoia e taʻata hara. ʻAita tāna e rave, e pohe nōna. Mea ʻua fāriʻi mai, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, tā vai tē ʻitehia mai. Tā te taʻata i faʻahaʻehaʻa, i parau e tātarahapa. Hōʻē huru atoʻa teie. E mau taʻata, i roto i te mau hāmani ʻino ra, tā rātou i taui noa e tō rātou tiʻaturiraʻa. Pohe, pohe, mea pohe rā i roto i te Metia, tō rātou faʻaroʻo. Haʻapiʻiraʻa rahi i roto i teie haʻapiʻi, teie parau nō tātou. I te peu e te parau ra Pauro ē, tē nā ʻō ra e riro te mea nei. I roto hoʻi paʻi tā tātou parau ē, pae hopeʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, nā vai paʻi faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. Nā te pohe, i roto i te tahi vāhi tiʻa. Nā te tahi o te mau mea, haʻafifi nei ia tātou. I te parau ra paʻi tā tātou ʻīrava, e ʻore te teitei, e ʻore hoʻi te haʻehaʻa, e ʻore atoʻa hoʻi te mau mea i hāmanihia nei, e tiʻa i te faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. Tē nā ʻō ra i roto i tō tātou Fatu. Hoʻi hoʻi mai hoʻi tā tātou parau i roto hoʻi i tō tātou Fatu. Ia Ietu, e ʻere rā ʻo Ietu noa, Ietu Metia. Tamaiti teie nā te Atua. E ʻere tamaiti faʻahou nā te taʻata, nō te mea ʻo Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa paʻi teie parau nō tātou, i teie hopeʻaraʻa, hepetoma nō tātou. Māuruuru maitaʻi, Fredo, haere ā hau ā tātou i mua. Te uiraʻa paʻi e te riʻi, teie paʻi mahana. Tātou paʻi teie mahana. Mai te peu tē parau nei tātou ē, tē vai ra paʻi, e nāfea paʻi tātou te tauturu i tō tātou mau taʻata tupu ānei, tō tātou mau taʻata i hau ānei, tō tātou mau ʻutuāfare. ʻAore rā tō tātou mau fētiʻi, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia tiʻaturi pāpū i te parau a te Atua. E mai te peu paʻi ē, e ʻita hoʻi rātou e fāriu mai. E aha tā tātou mau rave, e rave? Nōʻu te manaʻo, ē? ʻEiaha tātou e ʻimi i te rāveʻa e faʻafāriu tātou i te taʻata. E reira e fifi. ʻEiaha paʻi tātou e rave i te tiʻaraʻa o te Atua, nā te Atua e faʻafāriu ra i te taʻata. Tā tātou e ʻāfaʻi parau tātou. E au hoʻi paʻi tā Ietu e parau i roto i te Mataio, pene 28, e haere ʻoutou nā te mau fea, nā te mau fenua atoʻa haʻapiʻi, e bapetizo atu ē. ʻIa ʻite te mau taʻata ē, e parau mau tā tātou e parau ra. E riro, mea nā hea tā tātou parau e riro e parau mau? Nā te oraraʻa ia tā tātou e ora ra. Tē vai ra paʻi manaʻo i ʻō nei, nā mea te manaʻo e pāpaʻi nā, ʻua ʻite ʻoutou terā taʻata parauhia Martin Luther King, ā? Taʻata faʻaroʻo teie nō te fenua Marite, ā. Nā ʻō ra paʻi ʻōna. Taʻata ʻereʻere nei. Taʻata ʻereʻere, tē nā ʻō ra paʻi te fifi rahi o te oraraʻa o teie nei ao. ʻO te mea ïa, ʻo tā te taʻata e haʻamātau nei i roto i te parau nō te haʻafifiraʻa i roto i te manaʻo nō te aroha. Ā? Nā ʻō ra paʻi ē, te manaʻo o te aroha i roto i te faʻatereraʻa a te taʻata e rave nei, te faʻatitoraʻa ïa te mau manaʻo. Mea nā ʻō tā te taʻata e hiʻo ra te parau nō te aroha, e ʻo tōna oraraʻa. Nā ʻō ra ïa te pae hopeʻa roa. Nā ʻō ra te mana, te mana maitaʻi roa. Nō niʻa i te parau nō te aroha, e faʻatupu ïa te mea tā ʻoe e tītau ra i te parau-tiʻa. E te parau-tiʻa, tōna hoa maitaʻi roa. Te tātaʻiraʻa ïa te mau fifi e vai ra o te haʻafifi ra te parau nō te aroha. Tātaʻiraʻa te fifi e vai ra i mua i te parau nō te aroha. E aha te auraʻa teie mea tāna e parau ra? Teie mahana e parau noa te taʻata teie mahana e aroha. Te fifi rā e vai ra, ʻo te aroha paʻi. Tāʻu e vai nei, e ʻere nā mea. Terā te fifi. Tē nā ʻō ra te manaʻo o te taʻata ē, terā te fifi, il faut tātaʻi terā fifi. Tāʻu ra, ʻeiaha ïa ʻoe e vai nei terā tiʻaraʻa e, nā hea parau ra. Mana, pouvoir, ā? Vau, vau, tō niʻa, ē? Mea peu ʻua roaʻa iāʻu terā, nō tōʻu ïa itoito. Nā ʻō ra paʻi, te fifi e vai ra. ʻAita paʻi e considérer ra terā taʻata. ʻAita paʻi e faʻariro ra terā taʻata i mua iāʻu e taʻata. Tei roto nei te fifi. Mea hōhonu te manaʻo o te taʻata. Nō te aha i roaʻa ai iāna terā manaʻo? Nō te mea ʻua ʻite ʻōna te oraraʻa o te taʻata ʻuoʻuo e te taʻata ʻereʻere. Te fifi rahi e vai ra. Te taʻa-ʻē-raʻa ia te ʻuoʻuo e te ʻereʻere. ʻŌna te taʻata e parau, tae na hōʻē mahana. Te mea tāna e tiʻaturi ra. ʻIa nehenehe te rima o te ʻereʻere, ʻia tāpeʻa te rima o te ʻuoʻuo. E te rima o te ʻuoʻuo, nehenehe ʻōna tāpeʻa te rima o te ʻereʻere. Tē taʻa ra tātou, il faut e tātara terā fifi e vai nei, ʻo te ʻuoʻuo e te ʻereʻere. Nō te mea, parau nō te aroha. ʻEiaha paʻi terā aroha vaha noa. Ara. ʻIa nehenehe paʻi te taʻata ʻia. Terā aroha faʻaʻohipa. Ara, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia ʻite te parau nō te ʻevaneria, mea terā ʻōna. Mea terā paʻi te ʻevaneria. ʻAita e ʻū, parau paʻi tātou, ʻaita e ʻū, ʻaita e taʻa-ʻē ra i tō, parau ai, vau, e ʻere paʻi vau te popaʻā. Taʻata Tahiti vau. ʻO mea, e ʻere paʻi taʻata ra e nō ʻō roa mai ʻōna e rātere. ʻAita terā mea, terā te fifi, te manaʻo ïa nei, ā. Nā terā, ʻite na ʻoe tē vai ra terā fifi, tē nā ʻō ra paʻi, il faut tātara terā fifi. Il faut paʻi ʻitehia te aroha. Mea peu tuʻuhia terā fifi ʻo, ʻitehia te aroha. E moʻe. E moʻe. Terā ïa vau, ʻia parau na ʻoe te aroha nō te Atua, ʻia ʻite na hea mai, e aroha terā, e aroha, ʻaita paʻi te vāhi ra fifi, e aroha rā te ʻitehia ra. Nō te mea tē tāmau noa ra tō rātou feruriraʻa i niʻa i teie fifi, matara ʻore. Voilà. Nō te reira teie mahana, tītauhia te taʻata faʻaroʻo, ʻeiaha paʻi tāna parau, e parauhia ʻōna Teretitiano noa. E riro rā ʻōna e hōhoʻa nō te Atua, e hōhoʻa nō te Mesia. Tei ʻō paha tātou, te rahiraʻa o te taime, tātou te paruparuraʻa. Parau mau. ʻAita tō tātou e pūai. Nā ʻō ra Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu ra. Mau feiā atoʻa, haere mai. ʻAita paʻi te Atua e nā ʻō ra ai. Faʻaitoito aʻe ʻoe, ʻia maitaʻi roa ʻoe haere mai e pātōtō i te ʻōpani. Nā ʻō ra Ietu, ʻaita, haere mai ʻoutou iāʻu ra, pātōtō ʻoutou, e ʻo tomo atu ē, ʻeiaha tāua e paraparau ē, ā? ʻEiaha tāua e faʻaau ē. Haʻapiʻiraʻa maitaʻi paʻi terā e hōroʻahia ra ia tātou ē. E au hoʻi terā parau tā ʻoe e ʻāruʻe ra te feiā poritita. ʻAroraʻa rātou, mea tē vai ra terā fifi. Nō te mea ʻaita rātou e aroha ra i roto ia rātou. Te manaʻo ra, te manaʻo ra ia rātou, nō te tāhōʻē ïa. E paraparau nei rā, nō te tāhōʻē. Nō te faʻaʻite, nō te faʻaʻite e aha te mea e vai ra te tuaʻau. ʻAita paʻi e ʻāfaro ra i te taʻata. Mea ʻōhie roa. Nō te mea ʻaita terā aroha ra i roto i te ʻāʻau. Te reira noa. Māuruuru maitaʻi. Tē piri atu ra tātou i tā tātou hora. Nehenehe ānei ʻoe e Taeaʻe Fredo, e pūʻohu mai tā tātou mea haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana. ʻOia, e hoʻi mai hoʻi i niʻa i te manaʻo tā Pauro e parau ra, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 35 o te Roma, i roto i te Roma, pene 8. Tē nā ʻō ra hoʻi, nā te aha e faʻataʻa ʻē tātou i te aroha o te Mesia, nā te maʻi ānei, nā te ahoaho, nā te hāmani ʻino, nā te poʻia, nā te veve, nā te ʻati, nā te oʻe ānei? E haʻapāpū ra hoʻi Pauro i te pae hopeʻa ra, tē nā ʻō ra ē, teie paʻi mau mana. ʻAita hōʻē aʻe mana e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou, mai te peu ē, tō roto tātou i te Mesia. Hōʻē noa mea rā e mea e faʻataʻa ʻē ia tātou. Te hōʻē mea, e ʻere paʻi nā te Atua i poiete. Nō reira ʻo te hara. Mai te peu ē, tātou Teretitiano ʻaita terā hara i tātahihia. Nā te reira mea e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. Te parau nō te maʻi e aha atu, e rāveʻa ē tā te Atua. Te parau rā nō te hara, nō te mea tei roto ia ʻoe te reira mea. Te reira, ʻua tupu paʻi i roto. Te maʻi, te aha atu, e rāveʻa tā te Atua. Te hara rā, e tiʻamā, hōroʻahia te reira tiʻamāraʻa i roto ia ʻoe. Terā te mea e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua. Nō te mea, ʻo te mea atoʻa te reira, e ʻore tātou e tāpae i roto i te parau teie feiā moʻa. Te hara. Nā te reira, i roto paʻi i te manaʻo tā tātou e tuatāpapa ra. E tūraʻi hoʻi ia tātou ʻia tātahi, mai tā Petero e parau ra hoʻi i roto i te Petero 2, pene, ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te pene 3 ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra ē, te hinaʻaro o te Atua, i roto i tōna faʻaʻoromaʻi, nō reira, ʻia tae te taʻata atoʻa ʻia tātarahapa. Parau mau, tano hoʻi tā te ariʻi e parau ra. Te parau nō te haʻafāriuraʻa, e ʻere tuhaʻa te reira nā tātou. Haʻafāriuraʻa i te taʻata, tā tātou te poro noa ra. Te parau ra hoʻi te parau nā, e poro haerehia te parau, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa. ʻAita paʻi te parau i parauhia, ʻia fāriu pauroa te mau taʻata i te Atua, ʻia ʻite rā rātou. Mā te ʻore rātou e faʻahapa, ʻaita mātou i parauhia. Terā tā tātou tuhaʻa. ʻIa ʻite rātou, ʻua faʻaroʻo tō rātou tariʻa, te parau nō te pūpūraʻa i tō rātou oraraʻa, tei roto ia rātou, e ʻere nā te Atua, tei roto ia rātou i te faʻaotiraʻa, haere i te Atua ra. I reira te Atua e ʻohipa mai ai, terā ia hoʻi e parau i ʻō nei ē, i noa atu ā te reira mau mea, e ʻohipa e tae mai mai te peu i roto i te Mesia, ʻaita te reira mau mea haʻafifi ai ia tātou nō te aha, nō te mea tē ora ra tātou i roto i te Mesia. E tano hoʻi terā ʻīrava 8, pene 8 e parau ra i te ʻīrava 1, ʻaita e faʻahaparaʻa faʻahou te taʻata, tei roto ia rātou i te Mesia. E tūraʻi te reira ia tātou, tātou i te ʻānau ora mai na tātou i roto i te ʻāvaʻe tēnuare, i roto i nā ʻahuru mahana pureraʻa, te aniraʻa i te Vārua e tauturu ia tātou. E aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa? Pēnei aʻe tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua faʻaoti tātou i roto i te oraraʻa o te matahiti e taui. E ʻere noa nō teie matahiti, teie matahiti, e tae atu i te mahana e hoʻi mai Ietu, te oraraʻa i roto i te tauiraʻa. Faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua i roto i te oraraʻa. Te tahi manaʻo terā e tuahine. Tae atoʻa tātou i te hopeʻa, e nehenehe ʻoe te riʻi, faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, mai te pae manaʻo e roto ʻoe. E rave noa te tahi manaʻo nō tātou mai te haʻamaitaʻiraʻa tāpati, e rave noa tātou terā manaʻo mātāmua i roto i te Roma pene 8 ʻīrava 1. Nā ʻō ra paʻi ē, te mau taʻata atoʻa i roto i te Mesia, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa faʻahou i roto i, e te pae ni rātou. E tē nā ʻō ra mai i te Mareko, te Vārua o te Atua, i te Mareko pene 13 ʻīrava 26. Mai te peu ʻaita te taʻata i te faʻahaparaʻa a te Atua, e ʻere rātou i te tō mai te taʻata nei, te haereraʻa mai i te mau raʻi o te ata, e ʻite rātou te hanahana, e te pūai o te Atua, rātou te ʻite. E roto i te Ruta pene 9, ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, te mau taʻata atoʻa e haʻamā rātou iāʻu, e tāʻu ra parau, e haʻamā atoʻa te Atua. E haʻamā atoʻa te Atua nō rātou. E roto i te Ruta pene 12 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, te mau taʻata atoʻa ʻo tei fāʻī. ʻO tei fāʻī taʻata atoʻa. Te iʻoa o te Mesia. Nā ʻō ra paʻi i muri mai ē, nā te Atua e aha? Nā te Atua hoʻi. Faʻaʻore. E fāʻī i te Atua. I mua i te aro o te Atua, tō rātou ra mau hiaʻai. E tano ia e parau ia Pauro i te Timoteo, hōʻē tā tātou i taiʻo mātau noa mai, mea ananahi mai pene 2 ʻīrava 5. Nā ʻō ra, hōʻē Atua, hōʻē ārai, i roto pū i te taʻata e te Atua, maori rā, ʻo Ietu Mesia. Ietu Mesia. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua, ʻoe te raʻi ra Iehova, haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe. Nō tā ʻoe parau, ʻua riro e parau, e ʻāraraʻa ia mātou. Nō te mea ʻua ʻite mātou, ʻaita ʻoe e vaiiho noa ia mātou i te ʻore. ʻO te oraraʻa tā mātou e ora nei, nō niʻa i te parau nō ʻoe Ietu. Nō niʻa i terā parau parauhia ra ʻo Iehova tō mātou tīaʻi, e ʻore roa mātou e ʻere. Haere atu ā ia mātou iā ʻoe ra. E piti iā ʻoe ra te parau mau. E fāriu ʻoe ia mātou i te ao e pohe mure ʻore tō mātou. ʻAita e parau ʻa tō muri mai ia mātou ʻia pohe mātou. ʻIa fāriu rā mātou i te taʻata parau tē faʻaʻite roa ia mātou. Te mau feiā ʻo tei pohe i te Metia. ʻIa hoʻi mai te Metia, e faʻatiʻahia. Auē hoʻi parau ʻoaʻoa nō mātou, tō mātou Atua. Māuruuru, tō ʻoe haʻamanaʻoraʻa mai ia mātou. Nō te mea ʻua oti te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma, ananahi ia mātou, ʻia tomo mātou i te ʻoire, e riro ia mātou e faʻaʻite te ʻoaʻoa o tā mātou ʻite i roto i tā ʻoe parau mau. Māuruuru nō teie mau tāvini e faʻaroʻo atoʻa mai ra nā roto i te mau rāveʻa, haʻapūrororaʻa, te vāhi e raʻehia atu ra i te parau mau nā ʻoe. ʻIa nehenehe i te mana o te Vārua, ʻia tauahi i roto i te vāhi o tā ʻoe e ʻite ra, ʻo tā rātou e tīaʻi ra, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, nō te tīaʻiraʻa i tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Hou mātou e faʻaruʻe atu ē, vaiiho mai e te vāhi. Nā ʻoe e arataʻi ia mātou i te toeʻa o teie mahana. I roto i te ʻohipa tā mātou e au ʻia rave, faʻaineine ā nō teie mahana e fātata mai nei. ʻEiaha noa nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. ʻUa ʻite ra mātou ananahi, e au ia mātou e fārerei iā ʻoe, tā ʻoe mau tamariʻi. Te vāhi faʻataʻahia, ʻo tā ʻoe mātau noa e fārerei ia mātou. Nō te mea, e ʻārueraʻa rahi tō ananahi. E ʻōroʻa tā mātou e ʻoe, ʻo tā mātou i mātau noa. Māuruuru, faʻaʻore, tāmā tā mātou mau hara, i roto ia mātou i tō ʻoe iʻoa mana i te aroha rahi o Ietu Metia. E parau ra atu iā ʻoe. ʻĀmene.